Hello everyone, lamsogo norok no jotono no ani channel o te jotono lamsogo tini ni katal video khakhayo norok jotono kaham no tongna ke angbo kaham no ang tini norok bai kaisa video share khlainai jefro ang ani holiday man pro yang south side do kaisa mela o thangmani ke norok bai kisa share khlaiyana ke angbo live ni first time thangbo afro ke belai no borok gobangma bo jaga thangka ang te tamo mela norok no sawano norok o video no paithak jarati nai tongi ke tabuk ang one sugo at least we go for 3-4 video rok phano upload khlainani try khlainai ke norok nai tongi tini no vlog no paithak jarati omo hingke ang taklai masingni first time wak bahan bai bada kopi no songi jamani norok sab sab thokjak comment khlai sadi iko norok nugui mankhana ang norok no samani ani holiday fru melao thango hnoi hingke o thai hingke to monu side ang parani bumung pogi tongkha do je jaga mela ngo a thaini jagani bumung pogi tongkha haipano obo mura singrokni balai kheno kotor mela ras mela hingke ani bo life ni obo no first time gobangma mela no naikha do phiaba amti hai borok gobangma mela ang nukya kho belai no nugui khadungkha je lucky hini ma hinka joraka haman ma bagai ang o mela no nuk phaikha matai yak somani bai hingke yango khei ko mondir tongo tabukhi angbo matai khulumna hanei thangi tongo ani norok ani yago nugui ma khana mom dupka thite batasa najak hingke o jaga wang tabuk matai khulumnai tei norok o mela sabsabo nukha comment khlai sadi ani je viewers rok yang side to mane o mela side ni yang mono site ni sabo ani subscriber tong please norok kisa comment khlai sadi o mela norok no da nukha mane na da nai khamti haita ngangke tabukhe ang iko matai ro khulumui nai nongkhor sinai ingke video kisa khlai tukha mela beremang maibo khuika tabukhi ko chana ni bagi order khlaijak engke omo chawai nai tabukhi ko wak bahan tei tok bahan barbecue no hani siwane halangjak obo chalaina bagi order khlaijak belai no thoka engke iko naidi amsake dugan kobangma joto mani no man thogo oro blanket thung nok ni je manei nangmani joto no man thogo ekdom dogan kobangma bong borok bo chini borok bo iko naidi blanket dok nai thongai thok khasi jak hingke iko kechangmani dress rok overcoat rok bonrong nugui mangkhana je paini to paitilang khana phiaba anghai kunu phano pailiya iko nasik di borok bangmani akon bosoro waisa sengmani ba omela jotono khatung khajake nainani bagui phailaijak hakchal tei ganani kwbangma thaini borok no phaio omelao norok bo waisa sek thangi naidi nugya khongke angbo omelao thangi belai no enjoy khlaikha जों मेलानि नगो सपाइखा ताबुखि मेलानि खुमपाइ तुमानि नाइ दंगो आं जे जागाव फायो आबो बाय मेला अंगमानि जागा बिसि सालिया इंगे आं बाय थांनाय अ खुमपाइ तुनाय इंगांखाय तो कैमरा बाय आमसे फ्रिया आबोनि बागै बनो फुनुगै मालिया इंगे आं साबनारो फाइजाक नंनो सावानो दो नाइदि बेलानि पाराबो तंथक आं हिंगे आनि खरकसा बायनि नगो फाइजाक बो अंखा आनि स्टाफ न आनि सिनियर स्टाफ अंके बो बेलानि आनि नकनि बाय हायनो इंगे आबोनि बागै न तिनि आं paikha bini nogo ge bini para belai no tongthok ang bo waisa thangmani no belai no tongthok jakha ge next time thangka ge nongo tebo kaham ke phunukano ge ang ani bai songni nogo thangmani tai kumui songni para bo thangka kumui ni ge sabrumota ge oboto monu bongkul jotono sina ge norok iko nugui mangkhana belai no tongthok tok ge ang afro belai no bad luck angkha ani mobile storage full ni bagai ang kaham ke video se khlaimalia ke norok no next time thangpuru tebo kaham ke ang video khlai phunuk nai ke obono ani bai iko obono ani senior staff bini arona ang thango bongni parao ge kumuni parang ka to sabrum se ge kumui songni para thangmani bo am video se kaham ke khlai mali ang ka je kichamisa khlaijak abono ang norok no phunukane iko tabukhi ang kumui ni parao thangi tongo sabrumo ge tabuk bini office sakang hapnai bini office habainai bini noko thangnai haipa
pano ang amsik wan chugui tongmani blog kaham ke khlaina hanita ke abose khlaisi malia video gobangma ngi tongkha ani mobile lo ke delete bo khlaimaya because ang a video delete khlaipai kangke ang te blog rok upload khlaimanglak kai kubuni content tongmani ta kangke abo editing khlaisa gani bagai ang video bo delete khlaimalia ta ke kota bokhe ang kumuni office thang tongo kumui bai kangke abo niagulo bini kamio thangnai bini kamio belaino tongthotok ang rokno next time tesa thangkang ke sure phunuknai ke belaino tongthok sabrum to lama bo kaham hayadiba ke monubong ko logo beraikha ke kumuino belaikha hambai bo anot langai monubong ko logo ano berai mani bagai ang to afrono first time thango sabrum thangko na ang monubong ko logo thangsa geta ke tabuki ko kumuni nogo habainai kisa sari ko berai lai tongmani jeng kai berai nai ang binaro salsa tongai next day ong kangke ang tesa back khaipinai ta ke shuti bo amse kombala ke 3 days shuti man thani se ang borong aro berai mani iko omong ke kumui bobanya ang sabrumo phayo bini kamiwo omong ke kumuni office ikon rokung nogui mankhana hemobroto tripra obono kumui ke bini office bo wana habri wi telang khata bin nogo thana saka modam kana je grill chicken fry mani so guys singkin rok nugui mankhana ang bo melao thang te borok thangka bose borok bangkha rok nugui mankhana ani wa apno live ni first time inke tini bagi video amsung nong sinai rok belai belai ka hambai tini ni upload no pulan chimi paithak jora nai tong mani bagai te sama live wane dakino ketal vlog ta kesa ang rok no sanani musungbo aiki hamjak ma haino tabu wa no hamjak ma riwi tongi support khlai ani views rok ani video views rok komi wi thangka gendrok ni hamjak mungbai kesa ano logi riwi ani video rong share khai di te norok ni family norok ni friends rok bai ani video rong share khlai di like khai di te comment bo khlai di ge dakino te sama live wane hambai